Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Горӕты цады найын ӕмбӕл ӕви нӕ, санэпидемстанци фӕдзӕхсы цад санитарон нормӕтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕтты. Призываем наше население воздерживаться от купания в этом озере, ну а особенно не купать там маленьких детишек. Стыр комы хъӕуы цӕрджытӕ ӕрбахатыдысты телеуынынадмӕ, тыхсынц нуазыны доны ӕмӕ фӕндӕгты проблемӕты тыххӕй. Республикӕйы банысан кодтой уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддонты бон. Нӕ телеуынадмӕ ӕрбахатыдысты Цхинвалы районы Стыр комы хъӕуы цӕрджытӕ, цӕмӕй сын равдисӕм сӕ проблемӕтӕ. Сӕ раздӕр цӕл тыхсынц, уый у доны цухдзинад ӕмӕ фӕндӕгты мӕгуырау уавӕртӕ. Сӕ проблемӕтимӕ сын базонгӕ Оттаты Алена. Стыр коммӕ нуазыны дон раздӕр цыд иу суадонӕй, фӕлӕ уый дӕр басур. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕрджытӕ нуазыны дон фӕласынц хӕстӕг хъӕутӕй. Фӕлӕ сӕ алкӕмӕн транспорт нӕй, стӕй хъӕуы сӕйраджыдӕр цӕры ацӕргӕ адӕм, ӕмӕ сын дон фӕласынц сӕ сывӕллӕттӕ. Дон ма ласын мӕ сывӕллӕтты Иридӕй. Сабаты кӕнӕ хабар боса сывӕллӕттыл кусгӕ кӕнынц. Мӕ уыдон ӕрбаласимӕ. Курӕг стӕм, курӕг, Туоргъ ветӕмӕ мӕнӕ ба дууӕ босӕрӕмӕ ма дон уӕддӕр фенун. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ 4 азы размӕ Цхинвалы районы администраци бафӕлвӕрдта проблемӕ аиварс кӕнын. Ӕскъахтой стыр цъай, сӕвӕрдтой дзы донтӕрӕн мотор дӕр. Фӕлӕ цӕмӕй системӕ скуса, уый тыххӕй дзы хъӕуы дыууын тоннӕйы кӕм цӕуы, ахӕм донгарз самал кӕнын. Хъуыддаг афтӕ рауад, ӕмӕ хъӕуы донӕй ифтонг цӕуынц ӕрмӕстдӕр иу бинонтӕ, уыдон дӕр уый тыххӕй, ӕмӕ цъай къахт ӕрцыд сӕ цӕхӕрадоны. Хъӕуы ма ноджыдӕр ис иу чысыл цъай, кӕцыйы скъахта цӕрджытӕй сӕ иу. Цъайы донӕй пайда кӕнынц, ӕввахсдӕр ӕм чи цӕры, уыцы фондз хӕдзары. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр нӕ фаг кӕны, донхӕры фӕдыл та дзырд дӕр нал цӕуы. Хъӕуы цӕрджытӕм проблемӕ ис ӕхсӕнадон автотранспортимӕ дӕр, мӕгуырау уавӕры ис хъӕуы сӕйраг фӕндаг дӕр. Сейчас самая жара стоит, урожай гибнет из-за того, что нет воды. Дождя нет, соответственно, воды нет и ничего нету здесь. Люди зазря, как говорится, живут и все опять с города возят, все продукты. Хотя могли бы, наоборот, из деревни в город возить продукты. Дорога, соответственно, когда проходит дождь, вон там чуть ниже, вообще не проехать. Автобус тоже, вот я говорю, очень, очень большая проблема. Называется билет в один конец. Утром приезжает и утром тут же уезжает. Почему нельзя сделать хотя бы один раз в неделю? Сделали в воскресенье, утром 8:30 уезжает, в час уже уезжает. Так сказать. Что за можно за пару часов сделать в Цхинвале? Отбежать нельзя, не то что что-то купить. И вечно бегом, бегом с сумками. Только этот рынок, что ли, интересует нас? Нет, у нас еще и воскресенье ни государственные службы не работают, ни медслужбы не работают, никто. Что в воскресенье только на рынок можно приехать. Вот в среду бы сделали какой-нибудь день один, чтобы в субботу, в среду приехал утром и вечером уехал к себе домой. Один день же можно выделить на автобус, не так это накладно будет. Люди будут знать и будут стараться подстраиваться под этот автобус, чтобы решить в государственные службы зайти, в тот же милицию, там паспорт сделать, это сделать. Почему он так думает, что все богатые, что ли, здесь, что могут ездить на такси по 500 рублей платить? Осадогӕйттӕ бадон нӕм нӕй. Ном сикъуыргуытӕ сӕм иу дӕр мӕн осадогӕй хӕссӕм, чи чъыребай ласы, чи дӕлӕ уанатӕй ласы. Мӕ кӕд ма офтӕвджыстӕм, нӕ фӕндаг дӕр офтӕ. Иу къӕвда мын руаджы мӕ машинӕ автобус уже нал комордӕн. Нӕ нӕм дони, нӕ нӕм медимӕ, мӕ дом хъӕутӕ дон бырсӕн. Хуымӕтӕг уавӕртӕ сын кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн бирӕтӕ ныууадзынц сӕ райгуырӕн уӕзгуытӕ. Стыр комы цӕры Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветерантӕй дыууӕ, фӕлӕ сӕ доны цухдзинад ӕмӕ фӕндаджы мӕгуырау уавӕры фӕстиуӕгӕн сӕ сывӕллӕттӕ ракодтой горӕтмӕ. Цӕрджытӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ хъӕутӕм ӕмбӕлон хъусдард здӕхт куы нӕ цӕуа, уӕд уыдон дӕр тагъд федзӕрӕг уыдзысты. Нӕ исӕн къорд бахатыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕг Плиты Аламмӕ. Уый бӕргӕ зоны Стыр комы хъӕуы цӕрджыты проблемӕтӕ, фӕлӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕумӕ нуазыны дон бауадзынӕн хъыгдарынц алыхуызон уавӕртӕ. Хъӕумӕ размӕ ссылдӕр раззонӕн загъта миллионадон Юлина. Фӕлӕ фаг нӕ кӕны. Уымӕн ма йӕ рельеф дӕр у разбросанный стетринг. Хафтӕсты хисӕн нӕхъӕн куымыл сӕ хӕзыртырмӕ сӕ хъӕутӕ дӕр нӕхъӕнӕй. Ӕмӕ нӕ планы ис афтӕ сӕвӕрӕнджы цистерна, стыр цистерна. Хӕрдӕн качат кӕнӕм дон. Цистернӕ нӕ июлиня. Афтӕ качат кӕнӕм дон хӕрдӕн. Дарддӕр та хъӕуы уырдыгӕй аласын хъӕуы цӕрджытӕн линӕтӕ, разводка. Хӕйнӕрӕстӕг перманенты цы. Плиты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, районы ӕппӕт хъӕуты проблемӕтӕн уыцы иурӕстӕджы аскъуыддзаг кӕнӕн нӕй. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц Сацхин ӕмӕ Чугуты хъӕуты, уым дӕр ис доны проблемӕ. Кӕд сын нырӕй фӕстӕмӕ финансон фӕрӕзтӕ ӕмӕ техникӕимӕ проблемӕтӕ нӕ уа, уӕд 2 мӕйы фӕстӕ куыстмӕ ӕрывналдзысты Стыр комы хъӕуы дӕр. Оттаты Алена, Тъехты Джони, информацион рауагъд «Абон». Бахардзгонд электроэнергийы тыххӕй цӕрджытӕ куыд фидынц, уый бирӕбӕрцӕй баст у контролертыл. Цӕмӕй сӕ куыст фӕхуыздӕр кӕной, уый тыххӕй паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» сарӕзта ӕмбӕлон къахдзӕфтӕ. Уыдон тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Цхинвалы район ахсы фыццаг бынат электроэнергийы фиддонтӕ тыбыл кӕныны хъуыддаджы иннӕ районтимӕ абаргӕйӕ. Ацы аз район йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр кодта иннӕ азимӕ абаргӕйӕ. Районы цы хъӕутӕ ис, уыдонӕй та Тъбеты хъӕуы цӕрджытӕ сӕ фиддонтӕ фидынц иуыл хуыздӕр. Уыдонӕн алы аз дӕр сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ахизынц 90%-ӕй. Тъбеты хъӕуы цӕрджытӕ фиддонтӕ нывыл кӕй фидынц, уый баст у, хорз къонтролер сын кӕй ис, уыимӕ. Туаты Игорь ацы бынаты кусы 15 азы дӕргъы, ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ иумиаг ӕвзаг ссардта йӕ хъӕуккӕгтимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се хсӕн алыхуызон ситуацитӕ сӕвзӕры, фӕлӕ уӕддӕр алчидӕр хъуамӕ фида фиддонтӕ, нымайы Игорь. Второй азӕй фӕстӕмӕ кусынмӕ, адӕй фӕстӕмӕ адӕмӕн зылдыстӕм сын нӕ борын кодтон, рухсӕхсӕв фидын хъӕуы алырон дӕр ӕй афтӕ ӕмбарын кӕнӕм адӕмӕн уӕлӕ хъӕу дӕр уӕлӕ сылдӕр хъӕсты Тъбетӕй дарддӕр ма Галонтӕ, Къусрет, Ноцхъоры, Ногхъӕу. Нӕ сын ӕй бамбарын кодтон, фидын чай бомбӕрстой, ӕвӕццӕгӕн, инӕй дзӕбӕх чи фиды, уыдонӕн бузныг дӕр зӕгъын. Ӕмӕ иннӕтӕн дӕр, цӕмӕй цъус бирӕ не сты, 40-45 лӕги онг сты, афтӕмӕй уыдон дӕр цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнынмӕ бамбарой. Хъуыддаги мо кӕной, цӕмӕй ма иннӕ рӕтты вӕййын байдайын, сӕ хицӕн кӕнын байдайын, хъуыддаги мо со, цӕмӕй уый тыххӕй бамбаратмӕ рӕстӕгыл фидын хъӕуы, фӕлӕ афтӕ куы зӕгъӕм, иумӕ сисгӕ, уӕд ӕй фидын чай адӕм. Цӕмӕй фиддонтӕ ӕмбырд кӕныны бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр уой, уый бирӕбӕрцӕй баст у контролерты куыстимӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы къухдариуӕгад рахаста фӕндон, цӕмӕй контролертӕй чи куыд кусы, уымӕ гӕсгӕ иса мызд дӕр. Кӕд уыцы хъуыдымӕ бынтон ӕрӕджы ӕрцыдысты, уӕддӕр сӕ ныфс ис ӕмӕ эффективон кӕй уыдзӕн. Иудзырдӕй саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй адӕм сӕ фиддонтӕ цӕсгомджынӕй фидын райдайой. Йӕ аххосӕгтӕ та сты ӕртӕ лӕджы сӕйрагдӕр. Значит, абоненттӕ ногӕн моймӕ фидгӕ ӕвзӕр кӕнынц, регулярно нӕ фидынц. Стӕй ма давгӕ дӕр кӕнынц бирӕтӕ. Иуи, раст куы зӕгъӕм, уӕд кусджытӕ дӕр цыдӕр ӕцӕг нӕ кусынц афтӕ. Дыккаг аххосаг та у техникон фарста. Хелен электрохызӕгы телтӕ гом кӕм сты, бирӕтӕ басӕнынц, сыл телтӕ сауындзынц, счетчикы фӕрсты баласын байдайынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы минутыл сӕ цуры ничи ис. Цхинвалы район мӕхӕдӕг зонын, Хъоци, Брун, Бихъхъорм, Ола Рустави, Лучейы ролтӕ. Мӕ сыл афтӕ нӕ саразын ӕмӕ алы минутыл сӕ цуры уай. Мӕ афтӕ куы саразӕм, ерын ӕвшы фадат нын куы уа, нӕу ерын цъус куы архайӕм, цӕмӕй гом телтӕ раивӕм изолированный телтӕй, мӕ чуӕг ис фадат сын нал уыди. Цхинвалы районы хъӕутӕ иууылдӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты электроэнергийы нымайӕнтӕ. Бирӕ хъӕуты зӕронд рухсы цӕджындзтӕ раивтой ногтӕй. Иуӕй-иу дӕрддзӕф хъӕутӕм уагъд ӕрцыд электроэнерги дӕр. Фӕлӕ цӕрджыты комкоммӕ хӕс та у, цы электроэнерги хардз кӕнынц, уымӕн фидын, кӕннод хицӕнгонд цӕудзысты хызӕгӕй. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы цад у горӕты цӕрджыты иууыл уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу. Уырдӕм сӕ фӕллад уадзынмӕ ӕрбацӕуынц горӕты алы микрорайонтӕй. Сӕхи дзы фӕнайынц фӕсивӕд. Фӕлӕ санэпидемстанци куыд фӕдзӕхсы, афтӕмӕй цады дон санитарон нормӕтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Цады дон кӕны хъуынайы тӕф ӕмӕ уый тыхсын кӕны, куыд доны чи нӕй, афтӕ йӕ былмӕ улӕфынмӕ чи рбацӕуы, дон дӕр уыцы тӕф та у, циркуляцигонд чи нӕ цӕуы, ахӕм лӕугӕ доны ӕнуд тӕф. Хорз уаид тӕф аххосаг ӕрмӕстдӕр ацы хъуыддаг куы уаид. Бирӕ азты дӕргъы мах цалдӕр хатт раразмӕ кодтам фарст цадмӕ ӕввахс цӕрӕн хӕдзӕртты канализацийы тыххӕй, кӕцытӕ иугонд нӕ уыдысты иумиаг системӕмӕ ӕмӕ цадмӕ кӕй хӕццӕ кодтой, уый фӕдыл. Ивгъуыд аз уыцы хӕдзӕртты баиу кодтой горӕты иумиаг системӕмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цады доныгъӕды проблемӕ хъуамӕ иуварсгонд ӕрцыдаид. Фӕлӕ ӕвзӕры фарст хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у ӕви нӕ, доны ӕвзӕр тӕф аххосаг цы у ӕмӕ санитарон нормӕтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый фӕдыл. Ацы фарстӕн мах райстам алыхуызон дзуаппытӕ. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ нымайы, зӕгъгӕ, цады хи найынӕн ницы хуызы ис гӕнӕн. Ахӕм хатдзӕг арӕзт ӕрцыд, Югосетпотребнадзоры комитеты кусджытӕ цады донӕн анализ куы сарӕзтой, уый фӕстӕ. Несколько дней назад мы провели отбор проб воды из озера, из канала, который подпитывает озеро водой, и из реки Ляхва. И результаты лабораторные значит, показали следующее, что по бактериологическим показателям и река Лиахва загрязнена и не соответствует санитарным нормам, а крайне загрязненные являются и канал, вот, который подпитывает озеро, и само озеро, значит, вода там очень грязная. Бактериологическое загрязнение идет там, и в целом я могу сказать, что вода в озере не соответствует санитарным нормам и правилам. И на сегодняшний день я тоже призываю наше население воздерживаться от купания в этом озере, ну а особенно не купать там маленьких детишек. Если взрослый человек может как-то проконтролировать себя и не проглотить воду эту грязную, да, то детишки, как правило, наглатываются этой воды, а потом, естественно, у них бывают различные кишечные расстройства. Дон чъизи цӕуы хицӕн фактортӕм гӕсгӕ, фыццаджыдӕр аххосджын сты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Цады алыварс территорийыл ӕвӕрд ӕрцыдысты урнӕтӕ, фӕлӕ доны уӕддӕр фӕзыны алыхуызон бырӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма куыйтӕ чи дары, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ сӕ куыйты фӕнайынц цады. Сами же жители города видят, как там моют машины, купают своих собак, какие-то там свои домашние принадлежности в плане там ковры, паласы и так далее. Да? Вода, к сожалению, не циркулирует. Да, даже если будет циркулировать, то изначально это источник сам очень загрязненный. Поэтому эта вода застаивается, цветет. И мы рекомендуем там не купаться. Фӕлӕ уӕддӕр сӕйраг фарст у, цадмӕ канализацийы дон хӕццӕ кӕны ӕви нӕ, уый. Уырдыгӕй цы тӕф цӕуы, уый фӕстиуӕгӕн зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕм кӕй хӕццӕ кӕны. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Пухаты Димитр зӕгъы, зӕгъгӕ, гӕнӕн нӕй, ӕмӕ канализацийы дон цадмӕ хӕццӕ кӕна. Уымӕн ӕмӕ ацы уӕнгыл ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр горӕты администраци аиварс кодта 2 15-ӕм азы. Горӕт озеры йӕ доны гъӕд, йӕ тӕф цӕмӕй канализацияты ӕххуыс кӕнӕм, уый бауазӕн нӕй. Уыди рӕстӕг, уый 15-ӕм азы цыдӕриддӕр заявить кодтам канализацийы подключение уыдысты афтӕ, уыдон уыдысты устроенныйты. Абоны ахӕм уавӕр нал и, ӕмӕ канализация подключенный уа архмӕ подключенный нал ис ахӕм. Сетьтӕ иуылдӕр сты ивд. Фӕлӕ куыдфӕнды, уӕддӕр цады донӕн ӕнӕ циркуляцийӕ нӕй сыгъдӕг уӕвӕн, ӕгӕрыстӕмӕй йӕм канализацийы дон куы нӕ хӕццӕ кӕны, уӕддӕр. Фӕлӕ доны циркуляци кӕнынӕн дӕр уавӕр нӕй. Уыцы диск канализациятӕ, фӕлӕ уыдон та фарон горисполком ӕмӕ сӕ систой, канализацияджы сарӕзтой ӕмӕ сӕ ахицӕн кодтой. Гъер ма баззадис базарӕй Коцоевайы Машина та ис хӕдзӕрттӕджы сарӕзтой алыгъуызон кӕм участоктӕ, кӕм сӕмӕджы бахизӕн нӕй. Фӕлӕ решили хорз мӕнӕ хицауад, цӕмӕй сӕ сисӕм иуылдӕр, фӕлӕ уозӕм мӕнӕ цалынмӕ рӕстӕг фӕуа мелиорацийӕ адӕмӕн донхӕрӕг, уӕдмӕ уал нӕ уыдзӕнис августы кӕрон хъуамӕ сыгъдӕг кӕнӕм уый дӕр. Горӕты цады найын ӕмбӕлы ӕви нӕ, уый фӕдыл алыхуызон хъуыдытӕ ис, ӕгӕрыстӕмӕй информацион службӕйы уацхӕсджыты хсӕн дӕр. Бирӕтӕ схъомыл сты ацы цады сӕхи найгӕ, цыран доны сыгъдӕгдзинад кӕддӕриддӕр уыд дызӕрдыггаг, ӕмӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тӕссагӕй уӕддӕр ницы рцыд. Фӕлӕ уӕддӕр байхъусын хъӕуы санитарон дохтырты хъуыдымӕ ӕмӕ хиуыл фӕхӕцын хъӕуы цады найынӕй. Фыццаджыдӕр та сывӕллӕттӕн, кӕд сын ӕндӕр ӕхцондзинад нӕй сӕрдыгон, уӕддӕр. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Остъаты Зауӕр, информацион рауагъд абон. Раздӕры Советон Цӕдисы бӕстӕтӕй иу къорды нысангонд цӕуы уӕлдӕфон-десантон ӕфсады бон. Ацы бон нысангонд цӕуы нӕ республикӕйы дӕр. Ацы ӕфсӕдты чи службӕ кодта, уыдон абон ӕрӕмбырд сты Кады аллеяйы. Кады аллеяйы ӕрӕмбырд сты десантниктӕ-ветерантӕ, афтӕ ма уӕлдӕфон-десантон ӕфсады ӕвзонг фӕлтӕрты минӕвӕрттӕ дӕр, кӕцыты ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты. Десантниктӕ венок сӕвӕрдтой ӕнусон арты размӕ. Уӕлдӕфон-десантон ӕфсады бон Уӕрӕсейы нысан кӕнынц 1930 азӕй фӕстӕмӕ. 87 азы размӕ Воронежы бынмӕ мӕскуыйаг ӕфсӕддон зылды ахуырты рӕстӕджы фыццаг хатт десантон дӕлхай ӕфсӕддонтӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад. 12 адӕймаджы сӕххӕст кодтой тактикон хӕс. Десантниктӕ ӕцӕгӕйдӕр сты Уӕрӕсейы гарзджын тыхты элитон номхӕсты аккаг. Я хочу поздравить всех, кто прыгал с парашютом, всех, кто укладывал парашют сегодняшним днем, с днем 87-й годовщины воздушно-десантных войск. Всем крепкого здоровья, успехов, всем мира в семье, добра, счастья, чтобы они свои навыки никогда не применяли в боевых условиях. И еще раз с праздником, никто кроме нас. Нӕ республикӕйы нӕй десантникты цӕдис бӕрӕгбон нысан кӕнынц ӕрмӕстдӕр цыппӕрӕм аз, ӕрӕмбырд вӕййынц кӕрӕдзимӕ бадзурыны фӕстиуӕгӕн, фӕлӕ ӕфсӕддон-десантон ӕфсады ветерантӕ фӕнд кӕнынц организаци саразын. Сӕ информацимӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ис фӕндзайӕ фылдӕр десантникы. Лично я собираюсь вот создать союз ветеранов-десантников Южной Осетии. Я этим плотно уже занялся на Востоке. Военкомат нас поручил. Думаю, фидӕнмӕ уже более организованный уыдзыстӕм нӕхӕдӕг. Фӕнды мӕ алкӕмӕн дӕр нӕнизджынад уа ӕмӕ, не знаю, гыццыл нӕ хъусадӕр хъуамӕ хъусдард уа. Бирӕ лӕппутӕ сты, фыдӕбон федтой. Плиты Александр службӕ кодта Советон Цӕдисы ӕфсады, хӕцыд Афганистаны дӕр, уый фӕстӕ та хъахъхъӕдта йӕ райгуырӕн зӕхх. 1995 азы бацыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордмӕ, йӕ цард снывонд кодта ӕфсӕддон хъуыддагӕн. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, цин кӕны, ацы бынаты кӕй ӕрӕмбырд сты ӕрмӕст ветерантӕ нӕ, фӕлӕ фидӕны десантниктӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, каникултӕ вӕййын байдайы, уым дӕр ӕвӕццӕгӕн каникултӕ ис. Мах ам вӕййын байдайынц, мӕ немӕ вӕййынц, исты куы аразын байдайӕм, уӕддӕр ам кӕд сты, ӕз мӕхимӕ вӕййын байдайынц. Хӕуи хсызгондзинад у тынг ӕхсызгон. Фӕлӕ хасы бон нӕ тынг ӕрбатымбыл кӕны, кӕй рӕстӕг кӕмӕн нӕ вӕййы дӕр йӕхи самӕлттӕ кӕны, ракура йӕхи куыстӕй дӕр мӕ фембӕла лӕппутыл. Мӕ тынг ӕхсызгон у хӕуи. Фидӕны десантниктӕ гӕпп кодтой парашюттимӕ ӕмӕ райгонд сты сӕ равзаргӕ профессийӕ. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахуыры фӕстӕ ӕрыздӕхдзысты Хуссар Ирыстонмӕ. Десантники професси равзӕрстам уый тыххӕй мӕ бо кӕй нӕ фӕнды ӕмӕ рогӕпп кӕнын парашют уыдӕттӕ фенын байдас телевизорӕй. Лӕгӕн йӕ къуымбос ислам байдайы. Йӕ равзӕрстонмӕ мӕнӕ дарддӕр сӕм мӕн абон нӕ бӕрӕгбон у, нӕ ӕрбацыдыстӕм, мӕнӕ хистӕр адӕмӕн балӕггад кӕнӕм. Бӕрӕгбоны цытӕн кӕрӕдзийӕн арфӕ ракӕныны фӕстӕ десантниктӕ машинӕтыл ӕрзылдысты горӕт Цхинвалы уӕнгтыл. Козаты Дзерассӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Дарддӕр ӕвдисӕм 9 азы размӕ уӕззау цауты рӕстӕджы чи райгуырд, уыдон тыххӕй сюжеттӕ. Нӕ абоны хъайтар Хъӕцмӕзты Арсен ныр бацӕудзӕн ӕртыккаг къласмӕ. Уый кӕд уыцы уӕззау бонтӕй ницы федта, уӕд йӕ мад нырма дӕр зӕрдӕрыстӕй ӕрхъуыды кӕны уыцы цаутӕ. Цхинвалмӕ ӕхстой ӕппӕт хуыз ӕхсӕнгӕрзтӕй, горӕтмӕ ӕрбахызтысты танктӕ, цыд хӕст, фӕмард бирӕ адӕм. Уӕд рӕстӕджы адӕмӕй бирӕты уырнгӕ дӕр нал кодта, сӕрӕгасӕй ма ивӕрдзысты, уый. Хъӕцмӕзты Арсены мадгуырӕн хӕдзармӕ бахауд 5 августы, уымӕн ӕмӕ йын фадат нӕ уыд Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуынӕн. Хъӕцмӕзты Шоренайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыд тынг тӕссаг. Гуырӕн хӕдзары цы сылгоймӕгтӕ уыд, уыдон ныккодтой ныккӕндмӕ, цыран ӕппындӕр ницы уавӕртӕ уыд, нӕ сӕм уыд хӕрд ӕмӕ нуазыны доны фӕсауӕрцтӕ. Грады нӕмыг куы сӕмбӕлд бӕстыхайыл, уӕд фыртасӕй ныккӕндмӕ балыгъдысты куыйтӕ дӕр. Хӕст райдыдта седмой изӕры мӕ дӕ ныккодтой бынмӕ, мӕ схуыссыдтӕн тъахтийыл. Мӕ. Хӕст уыди, стӕй ӕз кӕм хуыссыдтӕн, уым сымбӕлди грот. Ӕз кӕм хуыссыдтӕн, уым. Ӕмӕ хӕст уыди, тынг ӕхстой, тынг. Рови нӕдӕр джы нис, нӕдӕр джы дон уыди, нӕдӕр джы нис уыди, рови тынг ӕвзӕр уыди, тынг. 9 азы рацыди сидзӕрӕй хъомыл кӕнынмӕ. Мӕн нӕ фӕнды, цӕмӕй хӕст ма уа, уый. Уыцы бонтӕ Шурӕ ӕрымысы стыр зӕрдӕрыстӕй, фӕлӕ бирӕ цаутӕ хъуыды дӕр нӕ кӕны. Ӕрымысы дохтыр ӕмӕ медицинон хоты, сӕ дохтыры хӕсыл куыд ӕнувыд разындысты, уый абон дӕр ӕппары дисы. Хӕст ӕмӕ мӕлӕт куыд ӕввахс уыдысты, уымӕ нӕ кӕсгӕ уыдон лӕмбынӕг ӕмӕ аудгӕ ахаст ӕвдыстой Шурӕйнамӕ ӕмӕ йӕ ноггуырд сабимӕ. Арсеныл ацы аз цы хӕст уыдзӕн 9 азы, уый хӕсты кадртӕ уыны ӕрмӕстдӕр телевизоры, фӕлӕ йын экранӕй дӕр йӕ зӕрдӕйыл ӕфтауынц тасы ӕнкъарӕнтӕ. Мӕн нӕ фӕнды, цӕмӕй хӕст уа, кинойы танктӕ фенын. Нӕ мӕ фӕнды, сӕ мӕхи цӕстӕй фенын. Мӕ сӕ 9 аз сентябры бацӕудзӕн третий классмӕ. Ахуыр кӕндзыстӕм ахуыр лӕг рауайы. Ӕрвылаз дӕр Арсен свӕййы уыцы ӕвирхъау хӕсты ис сюжеты хъайтар. Нӕ исӕн къордыл ӕмбӕлд, цыма сӕм уазӕгуаты ӕввахс адӕймӕгтӕ ӕрбацыд, афтӕ. Ныхас кодта немӕ, цымыдис кодта, йӕхи телевизоры кӕд фендзӕн, уымӕ. Арсен цӕуы боксы секцимӕ, сӕрибар рӕстӕджы цымыдис кӕны ныв кӕнынмӕ дӕр. Ахуыр кӕны Цхинвал скъола-интернаты. Сентябры Арсен бацӕудзӕн ӕртыккаг классмӕ. Разӕй йын уыдзӕн даргъ ӕмӕ цымыдисон ахуыры азтӕ. Козаты Дзерассӕ, Гобозты Агуындӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ирон адӕм цӕрынц дунейы бирӕ бӕстӕты, кӕд уыдон дард сты сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ, уӕддӕр сын уавӕр куыд амоны, афтӕ ӕрцӕуынц сӕ хиуӕттӕм. Нӕ радон ӕрмӕг у Цхуырбаты Роберты тыххӕй, кӕцы кусы ӕмӕ цӕры Норвегийы. Не мбӕстаг Цхуырбаты Роберт цӕры ӕмӕ кусы дунейы иууыл сабырдӕр бӕстӕтӕй сӕ иу Норвегийы. Сӕрдыгон улӕфтыты рӕстӕджы Роберт ӕрцӕуы йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, йе ввахс адӕмы фенынмӕ. Нӕ исӕн къордӕн радзырдта йӕ профессийы, йӕ куысты, йӕ бинонты, ӕмгӕртты, йе мкъласонты тыххӕй, цӕмӕ цымыдис кӕны ӕмӕ Норвегийы йӕ царды тыххӕй. Роберт райгуырд ӕмӕ схъомыл Хуссар Ирыстоны, каст фӕци Цхинвалы ӕхсӕзӕм скъола. Нывисыны хъуыддагмӕ цымыдис кодта скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Немӕ ныхас кӕныны рӕстӕджы уый ӕрымысыд, йе мкъласонты нывтӕй куыд ифтонг кодта, уый. Иу ныв сын уӕй кодта 10 капекмӕ. Робертӕн йӕ фыццаг фотоаппарат радта йӕ дада. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст фӕцис Мӕскуыйы. Ахуыры рӕстӕджы нывисӕгӕй кусын райдыдта моделон агентады. Фотография мне помогла как бы вот выжить, можно так сказать, в Москве. Уже это был какой-то второй или третий курс, точно не помню. Моя соседка, она начала работать моделью. Ну, в то время надо было как-то вот крутиться. Вот. И она начала работать моделью, а за фотографии как бы нужно было платить деньги. Вот. А так как у нее не было, она просто меня попросила: «Можешь там сфотографировать меня, вот, мне нужны для этого». Да, вот. Вы портфолио делали? Да, вот. Ну, я, естественно, как бы на цвет не мог, потому что это ужасно дорого было. А на черно-белое я как бы вот ее сфотографировал, вот, и дал ей несколько фотографий, кажется, пять или шесть фотографий, в общем. Она засунула их в свой бук и отнесла. В общем, ее приняли, все, а потом ее как-то спросили, где она фотографировалась. Вот. И вот так вот получилось. Вот через нее я стал работать вот в этом модельном агентстве. Red Stars называлось тогда это агентство. Оно, кажется, первым было в России в то время. Мӕскуыйы ахуыр каст фӕуыны фӕстӕ Роберт ацыд Норвегимӕ ӕмӕ йӕ цард сиу кодта норвегиаг чызгимӕ. Фӕлӕ уыимӕ ахицӕн ӕмӕ ракуырдта ирон чызджы. Ис ын фондз сывӕллоны, кӕстӕрыл цӕуы 4 азы. Они говорят по-русски более-менее, ну и так немножко начинают. Но ругаются по-осетински, да. Андерс Руслан, старший, потом девочка Анна, потом Давид, потом вот и двое последних, Алан Гуар и Мария. Ну, Алан это Алан, а Гуар это, кстати, был очень известный полководец еще в скифские времена. Так что вот говорят, что это очень старое осетинское имя. Вот. Ныр Роберт цӕттӕ кӕны равдыст, кӕцы фидӕнмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны. Нывисӕджы профил у хуызист. Роберт ма равдыстытӕ сорганизаци кӕны Норвегийы дӕр. Человек может стоять спиной ко мне, я фотографирую, это тоже как бы портрет, да, это как бы может быть какой-то психологический портрет, какой-то вот аура какая-то. Эта выставка будет выставкой продажей, вот, и, скорее всего, в Норвегии я не буду это делать. Вот. Я так думаю, ну, на данный момент, ну, может быть, не знаю. Вот. Хочу вот местному фотокружку помочь. Роберт зӕгъы, зӕгъгӕ, царды хъӕзныгдзинӕдтӕ Ирыстоны ӕмӕ Норвегийы кӕрӕдзийӕ бирӕ хицӕн кӕнынц. Там люди живут иначе, чем здесь. И нельзя говорить, ну, глупо говорить, что это неправильно. Или им глупо говорить, что мы неправильно живем. Не, разница в том, что люди просто думают иначе. Вот вы недавно вот говорили, да, насчет вот взять, я не знаю, ссуду в банке и закатить свадьбу. Вот, ни одному норвежцу в голову такое не придет. С точки зрения вот фотографии я много разных людей встречал, как бы и политиков, там, и людей искусства, как бы, и просто миллионеров, да. Вот. И если их просто поставить в строй, вот, можно и не догадаться, кто из них миллионер, кто из них кто. Вот они как-то вот, они внешностью не любят отделяться друг от друга, как бы, вот как они одеваются там и все такое, да, вот, или на каких машинах вот ездят. Норвегийы Роберт хӕларӕй цӕры йе мбӕстӕгтимӕ. Уыдон иумӕ банысан кӕнынц бӕрӕгбонтӕ, дарддӕр кӕнынц ирон традицитӕ. Особенно есть одна семья, они из Владикавказа, как бы вот они тоже там живут, и мы очень тесно общаемся. Жена у меня очень хорошо печет пироги, вот осетинские. Когда мы здесь бываем, мы всегда с собой сыр увозим. А когда уже сыр заканчивается, как бы, то она научилась именно делать, печь осетинские пироги с норвежскими сортами сыра, смешивая 3-4 сорта сыра, смешиваются вместе, и очень напоминает именно вот такой вот осетинский вкус. Ӕппӕт ацы азты Робертӕн йӕ фотоаппарат ӕппынӕдзухӕй ис йемӕ. Нывисӕг у сӕрибарӕй хъуыдыгӕнӕг, дунейы рӕсугъддзинад уынӕг. Роберт куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ацы профессийӕ уый исы ӕгӕрон ӕхцондзинад. Тыбылты Эльвира, Коцты Зарина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕ дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 21. Дзауы районы хур боныгъӕд, бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 20. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд, бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы хур боныгъӕд, бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 22. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 29 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 21. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Всегда с собой.